Arkoi chiklo niphai 23 arni Chengbong Langsibu Jutang Asai Hempi along Karbi Cultural Society Jengkha Zonal Committee atum pen pherangke amei phaponsi kachoro lamthe kepajirpon. Jengkha KCS Zonal Committee ahin pen Chengbong Langsibu aklam along pherangke amei kephapon alamthe ke lapu henlo. Kechengsi lake Irrigation Board Chairman Dhonsing Dera, Forest Board Chairman Sarthe Kramsa lapen Jengkha Municipal Board Chairman Sarsing Phangcho atum aphan aning aklong pen kachoro pajirpon. Jengkha KCS Zone atum pen Karbi Riso Nimso Rong Aje Sertalin Karcho mate ingdeng 50 Karbi Youth Festival along chepatedunji aphan kacherapdun thek ajok Jengkha havar amei kongchunbang Sar-ik Rongphar lapen Celebration Committee amephu Dhonsing Tisso atum pen pherangke athengno choro pajirpon. Lasi labangso angbong pen ladak ilitum Kopili constituency angkang arlo kedo board a chairman akehai atum, jasemet pet akehai Dhonsing Dera asangho pen chenglok, board a chairman akehai Sarthe Kramsa asangho, pen anpara sitame Jengkha Municipal Board a chairman akehai Sarsing Phangcho asangho, alanglitum thedung nelitum havar amei aphan nangcherap chetodun bangso kedo apot nelitum Karbi Jutang Asong ladak Jengkha havar amei atum ahin pen alanglitum bang atham aphan ning aklong pen bangso kurvangthu pen kachoro pajirlo. Bangso along Kopili constituency MAC Pawan Kumar Rai lapen VDC chairman Baburam Rongphar atum Jengkha KCS Zonal Committee aphan thangnat kacherapdunde ajok ningduk chepaklangpon. Lasonsi Celebration Committee amephu Dhonsing Tisso ahin pen lamthe kethanpon ateng ke VDC chairman Baburam Rongphar anparta Kopili constituency MAC Pawan Kumar Rai atum Jengkha KCS Zone aphan sanglim pharo isi akerap pidunlo pusi ongdung arat athengno along lamthe kaningjepon pusi birta longpon. Lapen VDC chairman Baburam Rongphar ahin pen pusitame tangka cherapdunlo pusi birta longponlo. Lasi alanglitum jongsi Jengkha KCS Zonal Committee aphan ahokpet kacherapdunvek do pulote komat abangphu alongsi kerap kepaleponlo. Labangso aphuthak lamklar chipinangji pusi pherangke athengno ningjepon. Sitame non abangke alangli abangke ilitum 7 number Kopili constituency a MAC pinak, public representative pinak. Si alangli arpu abangke khei dhorom ajati alam chipupe pin pensi alangli abangphutin aphan, asongtin aphan, ba dhorom aphan sita alangli kacherap kachito abang donangji. Non abangke ilitum aphan ke nangkelangdunrem, mate ilitum ajutang aphan nangkapinremdun abangsi ilitum jong tu. Kheroni pen Mohan Teron, Karbi Anglong Live. JaneMartFirstCry.com offer you products of all the leading brands for babies and kids up to 6 years of age across all section, right from diapers, baby food, infant accessories, gears, strollers, high chairs, nursery furniture, clothes and footwears to toys and school products. Visit JaneMartFirstCry.com store at Diphu, near Karbi People's Hall main entrance, Diphu, Manja Road.